senina kekelengen Tuhan Yesus Kristus, bahan renungenta i bas wari enda ibuat i bas Kitab Matius bindu 15 ayat 21 seh ayat 28, bagenda nina Kata Dibata. Jenari lawes Jesus ku daerah deherken kuta Tirus ras Sidon. I je reh sekalak diberu kalak Kanaan ndahi Jesus nina, "O Tuhan, Anak Daud, mekuah min atendu aku, sabap anakku iseluki setan, mekelek kal iakapna." Tapi sengkebabah ranan pe Jesus la ngaloi. E maka ideheri ajar-ajarNa ia jenari nina, "Pelawes min diberu e, sabap gejek ia arah pudinta." E maka ngaloi Jesus man diberu e, "Bangsa Israel desken biri-biri si enggo lalar kap, janah Aku isuruh Dibata man guna ia ngenca." Minter erjimpuh diberu e i lebe-lebe Jesus jenari nina, "O Tuhan, sampati min aku." Ngaloi Jesus, "La patut ibuat nakan anak-anak, jenari ibereken man biang." Nina diberu e, "Tuhu, Tuhan, tapi biang pe man rimah-rimah si ndabuh i bas meja tuanna nari." E maka nina Jesus man bana, "Kam sekalak diberu si tuhu-tuhu tek man Dibata. Perbahan si e, jadi me man bandu bagi sura-surandu." Janah paksa si e minter malem anakna ndai. Nande bapa turang ras senina kekelengen Tuhan Yesus Kristus. Arah bahan perenungenta wari si sendah, banci siperdiateken maka lit kiniteken diberu Kanaan e nandangi Tuhan Jesus. Sieteh ras-ras maka kalak Kanaan e me kalak si la tek man Dibata Israel. Tapi kepeken diberu Kanaan enda, i bas paksa ia ndatken permasalahen, ndatken perbeben, reh ia ndahi Jesus. Nah, kekelengen ni Tuhan, i bas ia ndahi Jesus enda, icidahkenna tuhu-tuhu maka lit kiniteken si mbelin i bas ia. Si enda teridah kal i bas empat hal si ihadapi diberu Kanaan enda i bas ia nehken pemindonna nandangi Tuhan Jesus. Si pemena, kekelengen ni Tuhan, ingetna maka lit kebutuhenna si mbelin, e me kerna anakna si sakit. Gelah tuhu-tuhu min mekuah ate Jesus e, seh maka nggit ia reh ndahi anak diberu Kanaan e, gelah ipepalemna anakku e. E me atena. E hal si pertama kal si mendorong diberu Kanaan enda seh makana ia reh ndahi Jesus. Nah, si peduaken, kekelengen ni Tuhan, i bas ia reh ndahi Jesus, lit kepeken penghormaten si mbelin si isehkenna nandangi Tuhan Jesus e. I bas ia reh man Tuhan Jesus, justru ikatakenna pengakunna bahwa Jesus e kap Dibata. La terjeng si e saja kepeken, kekelengen ni Tuhan. I bas ia reh ndahi Jesus, bukti imanna si mbelin kal teridah i bas uga ia tuhu-tuhu erpengendes dingen pe erpengarapen man Tuhan Jesus. Amin pe lit empat tahap pengujian nandangi ia. I bas ia reh ndahi Jesus, la kepeken langsung ibegiken Jesus uga perserko diberu Kanaan e ndai. Di Tuhan Jesus e, sinik saja ia. Bas ayat 23 ndai ikataken, maka sinik saja Jesus e, sengkebabah ranan pe Jesus la ngaloi diberu Kanaan e. Ketika Jesus sinik saja, seh ka me ujian si peduaken nandangi ia. Ajar-ajar Jesus justru ersura-sura mpelawes diberu Kanaan e. Engkai? sebab gejek kal ia arah pudi. Langa dung perbeben si e, seh ia ku tahap ujian si peteluken, mulai me ngerana Jesus. Tapi kalimat si ilontarken Jesus kepeken bahwa Dia hanya diutus nandangi bangsa Israel si ikataken biri-biri si enggo lalar. Tentu i je ngatakenca bahwa diberu Kanaan e labo atan, sebab ia labo bangsa Israel. Nah, pengujianna si peempatken si terakhir kekelengen ni Tuhan. Diberu Kanaan e ipeseri ras biang. Kai si ikataken Tuhan Jesus, maka la patut ibereken roti si aturna man anak-anak ndai ibereken man biang. Tapi alu meteruk ukur diberu Kanaan e ndai ngerana, "Payo, Tuhan." Tapi biang e pe man rimah-rimah i bas meja tuanna. Luar biasa. Nande bapa turang ras senina kekelengen Tuhan Yesus Kristus. Diberu Kanaan enda tidak berkecil hati. Amin gia banyak tahap tekanan-tekanan yang harus dia lalui. Alu bage, arah perenungenta sekalenda kekelengen ni Tuhan. Si peempatken pe, kenca diberu Kanaan enda ndai encidahken kinitekenna si mbelin. Tuhu-tuhu ia erpengarapen man Dibata. Datkenna upahna. Isehken Tuhan Yesus kai si jadi sura-surana. Anakna si sakit ndai minter madan i bas paksa si e pe. Nah, nande bapa turang ras senina kekelengen Tuhan Yesus Kristus. Arah perenungenta sekalenda iajuk kita. Mari, ula kita bosan-bosan. Ula kita jemu-jemu nehken pemindonta man Dibata. Ula kita erlatih-latih mindo penampat man Dibata. Ulih-ulihilah mindo man Dibata e. Ulih-ulihilah kai si iarapken kita, penampat Dibata si uga kin si ateta ipindo kita bas kegeluhenta. Sebab i bas kinigenggengenta e, sebab i bas kita ulih-ulih mindo man Dibata, e jadi bukti bahwa kita tidak menyerah i bas keadaan, i bas kinigenggengenta e, i bas kita bertekun, i bas kinitekenta, i je me isehken Dibata kai si jadi pemindonta, kai si jadi sura-surata. Alu bage kekelengen ni Tuhan si pentingna kepeken, mari cidahken lebe bahwa i bas kita kinitekenta e tuhu-tuhu man Dibata saja, sebab arah kinitekenta e jadi dalin Dibata mpeseh man banta penampatna bas kegeluhenta. Dibata si masu-masu katana. Salam sehat man banta kerina.